209 000 адӕймагӕй фылдӕр ацыдысты вакцинаци Цӕгат Ирыстоны. Прививкӕгӕнӕн пунктты сӕвзӕры рад дӕр. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм поликлиникӕйы иммунизаци ацӕуын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц раздӕримӕ абаргӕйӕ дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Уый руаджы коллективон иммунитет хъӕддыхдӕр кӕны. Уӕвгӕ, ковиды ныхмӕ иммунитет фӕзыны ӕрмӕст прививкӕ чи скодта ӕмӕ ацы низӕй чи сдзӕбӕх, уыдонмӕ. Афтӕмӕй хъуамӕ вакцинаци ацӕуой цӕрджыты 90%-ӕй фылдӕр, уӕд иннӕтӕн фӕрынчын уӕвынӕй тас нӕ уыдзӕн. Прививкӕгӕнӕн кампани Цӕгат Ирыстоны цӕуы дарддӕр дӕр. По седьмой поликлинике на данный момент у нас Ӕвдӕм поликлиникӕйы ныртӕккӕ вакцинаци ацыдысты 36 400 адӕймаджы. Ацы нымӕц гыццыл нӕу. Уӕвгӕ, ӕвдӕм поликлиникӕйы бӕрны цы адӕм ис, уыдоны нымӕц у 52 000 цӕрӕджы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр прививкӕ скодта. Бафтауӕн сӕм ис, коронавирусӕй чи сдзӕбӕх, уыдоны. Ахӕмтӕ дӕр гыццыл не сты. Уый хыгъд коллективон иммунитет хъуамӕ зынгӕ фӕхуыздӕр уа.